pamat bom lang jo. Abangke laso hem ta kimtang lir jat lir lo jo. O aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan pusitame nelihin pen ingdeng 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom pajir pon-iklo, kardom. O pini abangke langardang ne charnes an jui damji mate lang damji pu damde arji ding olo, lasi ko-ansi kacheprek ma mate ko-ansi kachelar ma, lasi neli nangtum aphan pini abangke langardang ne charnes resource neli nangpaklang pon-ikpo, lasi nangtum kadokave ta labangso vlog mate labangso video ke kecheng pen kejut-an alam dun-ik thornon. O don marli atum, non abangke neli dak langardang an nangle-etlo, dak langardang si dolo. O lasi langardang ne charnes along damde aphrang neli Durga Puja adim neli nangpaklang pon-ikpo, non neli kedo adim mate dak langardang pen tebok helo, lasi nanglang dun-iknon. Hadak damdetlo pulote anke ne charnes an dam nang. Marli atum, non ke neli dak Durga Puja kebi adim an nangle-etlo, lasi arlo an lang dam-iklonang, nangtum kadokave ta nanglang dun-iknon. O don marli atum, lake adon rilo. Lasi arlo an lang dam-iklonang. Nonsi chesik chedang bom lang jo Durga Puja adim pusitame hedi, penap pen lo kechengji. O don marli atum jo, adim athai thipik an. Alam abangke arni sose mati di hun obo masi camera abang pan tiar o jatlo jo. Dak ta kelun kekanji adim lo lapen dak abangke jo non kuwe. Dak abang sound mate sound pu box adi kebi adim lo. Nonsi pamat bom lang jo. O lasi don marli atum, non abangke langardang ne charnes resource adim an le non abangke damlonang, neli dak Durga Puja kebiji mate katalonji adim an neli nangpaklang-etlo, lasi nanglitum kadokave ta langardang ne charnes resource along an le nanglang-ikdunnon. O don marli atum, lake Titin Alum Bersingki Roman Pi Aklam ZKBF along aphan lo ban jo. Box mice gari si thoplo. O don marli atum, non abangke neli dak langardang ne charnes resource an dambomlo. Ihun opik mati di ingting rimlo jo. Lapen ke arni jaga ningvilo. Terus nanglang dun-ikbomnon. O non om solote lidappo. O lasi adim athai an pali serak nang. O don marli atum, non abangke neli dak langardang charnes resource adim an nangle-etlo. Jo. Welcome to the campsite Langardang Nature Nest, West Karbi Anglong, Amri, Assam. Jo. Abina. Lasi arlo an dam-iklonang. O aphrang ta neli nangpaklanglo, lasi neli non ta nangpaklang pon thikpo, neli vangver ding olo, lasi ko-ansi kacheprek ma mate ko-ansi kachelar ma nanglitum kadokave ta nanglang dun-ikbomnon. O arni angsam hedi klang rimlo. Jo, nangpi nanglang atum do pini ta. O aphrang neli kevang ahut abangke la-an ingthe thelang, non abangke aber the pensi o pangthe lep mate pangthir leplo, la mesenlo, lahenlo kacheprek ke. O don marli atum, hala aphrang di neli kevang ahut abangke labangso hem kimtang thelang, lasi non abangke laso hem ta kimtang lir jat lirlo jo. O tindip lir jat lirlo, color pada me vitlaplo jo. Lang mesen. Lapen ke o hala pu o karjang atum ta pini ke o nangkejui jo. O lasi don marli atum, pini a-video mate pini a-vlogs ke neli ladak amatsi pejut pon-ikkokpo, lasi ilitum puthot a-vlogs mate a-video along le chetong pon thiklonang, dumi thakme, kurvangthu.